Пирӗн несӗлсем ҫемьере арҫын ача ҫуралсан салтака кайма юрӑхлӑ пултӑр тесе пилленӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ каччӑ салтака кайма тивӗҫ. Унсӑрӑн ҫӗршыва кам хӳтӗлӗ? Раҫҫейри ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫар хӗсметне кайма ҫурхи тапхӑр пырать. Ҫак виҫӗ уйӑхра 1987 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Канаш хулине ҫамрӑк каччӑсен пирвайхи ушкӑнӗ ҫара кайма пуҫтарӑнчӗ. Республикӑри ҫар пунктне ҫӗре яхӑн яш килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте ҫара кайма юрӑхлӑ. Пӗрремӗш ушкӑна ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗренӳ чаҫӗсене яма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне хӑш тӑрӑхра пурнӑҫласси хальлӗхе паллӑ мар. Чӑваш ачисен ытларах пайӗ типҫӗр ҫарӗсене кайӗ. Вӗсенчен 20 проценчӗ Шалти ӗҫсен министерствин ҫар чаҫӗсене, тепӗр 17 проценчӗ службӑна тӗп ҫар округӗнче вырнаҫнӑ чаҫӗсенче ирттерӗҫ. Призыв пуҫламӑшӗнче каччӑсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. Тухтӑрсем ҫара кайма юрӑхлипе юрӑхлӑ маррине палӑртнӑ. Республикӑн ҫар комиссариачӗ палӑртнӑ тӑрӑх, призывниксен 30 проценчӗ сывлӑх енчен хавшак пулнӑран ҫара кайма тивӗҫлӗ мар.